Hello, this is Pravit Rojanaprik from Khaosod English. I am near the airfield where the last two rescued person will soon be airlifted from the site. We have just been confirmed by a Navy SEAL Facebook site that all 13 people trapped in the cave 2 weeks ago are well, and they all have been rescued. So this is a winding up of the rescue operation. As we see, we are expecting the last two, which include the 25 years old coach. You know, the rest, the 13 others are children, a teenager aged between 11 to 16. And now we have been confirmed that all of them have been rescued alive, and the last two will fly from here shortly. They have just emerged from the cave. The last two are now being treated at a field hospital just outside Luang Cave, which is about 3 kilometers from here. And this will be the final stage of the operation, the rescue operation, and will end or conclude the much anticipated wait, not just by Thais, but much of the international community, including the international media, which have had a very heavy presence in reporting the lost, found and rescued 13 people trapped inside Luang Cave. This is a good news, as at the beginning people were not confident whether they would even be found in time, and after they were found a week ago, there have been growing concern as to how they would be taken out alive and into safety. And now it's certain now that the 5 remaining people have been taken out in relative safety, though we do not know their exact medical condition yet. They have been taken alive. From here, the last 2 remaining rescued persons would be flown to a city hospital in Chiang Rai called Chiang Rai Prashanukro, which is about an hour drive by car, but if you use a helicopter, it takes a much less time. From what we know, from the 8 people rescued over the first 2 days, they have all been treated and believed to be, or told to be, in a stable and safe condition by doctors who handled them and held a press conference earlier today, which is Tuesday. Although all will be quarantined for the next week at least, that's what we have been told earlier today. So do not expect any access or media access to all that have been rescued. In fact, as a matter of fact, even the relatives or family members of those who have been rescued could only visit the first 4 who have been first rescued 2 days ago and talk with them or look at them through a glass partition. And this is the state that the 8 who have been rescued 2 days ago are in. And we expect the same or something very similar with the 5. We do not, I repeat, know the exact medical or health conditions of the 5 yet, but sources say they are all alive, and this is such a wonderful news. Besides the quarantine that would last for a week, the doctor have said psychiatrists are keeping a close watch on the 13, or particularly the first 8 who have arrived since last night. And it is not clear whether how much they know about what have transpired over the past 2 weeks, where a multinational team have
joined and took part in a very difficult operation that led to the conclusion of the rescue this evening. We do not know how much they know, and we do not know exactly how they have been rescued. Today there have been a contentious issues wherein Prime Minister and junta leader General Prayut Chan-o-cha admitted that those who have been rescued have been lightly, partially sedated with some medicine, but they were not unconscious when they were brought out. So we do not know what kind of sedatives have been given to, according to Prayut, to reduce the level of anxiety while they are being taken out. But Prayut insisted that the 13 or these people who have been rescued were not unconscious while being taken out of Luang Cave. And this is one of an enigma that will be debated and discussed for days to come, at least, if not longer. As in, because there have been many different models as to how the rescue operation should take place, and eventually now we have heard that somehow these 13 have been lightly sedated, but not to the point of becoming unconscious. Now I will just switch to Thai very briefly for the Thai audience of Khaosod English. สวัสดีครับผมประวิตร โรจนพฤกษ์จากข่าวสดภาคภาษาอังกฤษนะครับจะขอสรุปเป็นสั้นๆนะครับว่าตอนนี้เราได้รับการยืนยันจากFacebook Page ของหน่วยซีลแล้วนะครับว่าทั้ง13ชีวิตปลอดภัยนะครับและ2คนสุดท้ายรวมถึงตัวโค้ชกำลังจะออกมาจากถ้ำภายในได้ออกมาจากถ้ำแล้วกำลังจะได้รับการตรวจนะครับที่โรงพยาบาลภาคสนามหรือคลินิกภาคสนามและในที่สุดก็จะนำมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับที่ลานเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้ซึ่งอยู่เป็นระยะห่างประมาณ3กิโลเมตรจากผาถ้ำหลวงนะครับจากถ้ำหลวงนะครับเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากคือการที่ตัวนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมายอมรับว่ามีการให้ยาบางอย่างเพื่อไม่ให้คนทั้ง13ที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาเนี่ยตื่นเต้นจนเกินไปนะครับก็มีการถกเถียงกันว่าสรุปแล้วยาที่ให้คืออะไรและวิธีที่เอาออกมาที่แท้จริงคืออะไรผมว่ามันจะเป็นประเด็นหนึ่งที่จะเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันต่อไปในหลายวันข้างหน้านะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือชัดเจนว่าในการแถลงข่าวที่โรงพยาบาลประชานุเคราะห์ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้กล่าวไปแล้วในตอนสายของวันนี้ว่าทั้ง8คนที่ได้รับการช่วยเหลือไปรอบแรกเนี่ยจะได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิดอีก7วันนะครับเราก็ไม่ทราบว่าข้อมูลที่ทั้ง13คนได้รับในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรเพราะว่าทางนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ก็คงมีการดูแลใกล้ชิดเกี่ยวกับสภาพของจิตใจนะครับแต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จและเป็นการสิ้นสุดของกำลังจะสิ้นสุดของภารกิจกู้ชีพของหมูป่า13คนนะครับและจะเข้าไปสู่เฟส3นะครับก็คือการฟื้นฟูสภาพจิตใจและร่างกายของหมูป่าทั้ง13คนถือเป็นความสำเร็จและเป็นการร่วมมือจากนานาชาตินะครับหลายประเทศได้ให้ความช่วยเหลือทั้งส่งนักประดาน้ำผู้เชี่ยวชาญธรณีวิทยารวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆมากมายถือเป็นการร่วมมือช่วยเหลือคนไทยและสังคมไทยอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับ so I am going to just probably I don't know if we should wait but I think I will sign off and if the last helicopter lift off take place if I am still able to operate from here where a few journalists are hanging out we will come back to you for Facebook Live. Again, let me reiterate that it has been confirmed by the authorities that all 13 have been rescued and they are going to be transported. The remaining 2 are going to be transported from the helicopter site here to the city hospital called Chiang Rai Prashat Nukro.
This is Pravit Rojanapruk from Khaosod English. Have a good evening.